Alright, we should be good to go. I think I set everything correctly. So, I've clicked through a little bit of stuff in here. Most of this was red. And let's begin by checking the new quest. Ah, 彼が通るかもしれない場所はすべてチェックした。アスター所長に報告を忘れるな。Really curious to see what excuse they're going to pull to make Bronya playable. ベース部分以外の問題の後で処理するとして。ああ、貴様か。すまない、こんなところを見せてしまって。緊急の要請があってな。貴様が来る前に処理を終わらせるつもりだったんだが、この話はやめよう。ほら、これをやる。朝に作ってずっと保温しておいたんだ。ああ、嫌でなければ受け取ってくれ。何を送ろうか悩んでいたんだが、やっぱり自分の得意なものが一番だと思って。お嬢様はこれが好きなんだ。貴様にも気に入ってもらえたら嬉しい。周囲が騒がしくてすまない。ここはプレゼントを送るのにふさわしい場ではなかったな。本当ならもっと静かな場所で貴様の感想を聞きたかったんだが。この料理は自信作なんだ。ただ残念なことに最後は少し急ぎ足になってしまった。今日ある大物から突然宇宙ステーションを訪問したいと申し出があったんだ。あまりにも唐突だったからみんな少し慌てている。しっかり接待しなければミス・ヘルタのイメージを損ねてしまうからな。アスターお嬢様が客人はミス・ヘルタの学術仲間だとおっしゃっていた。彼女と渡り合えるなんて銀河の中でも実力がある人物に違いない。もう時間だ。そろそろ客人が到着する頃だろう。貴様も興味があるならあの人並みについていくといい。俺とお嬢様は後から合流する。I think I might have seen a screenshot and the guest here might actually be Screwloom.仮説、思想は常に言葉よりも先にある。ならばこの喜びを定義できる言葉はない。お会いできて光栄です、アスターさん。申し訳ありません。予定より4分13秒も早く到着してしまいました。ご迷惑でなければ良いのですが。とんでもありません、スクリューガム様。ようこそ宇宙ステーションヘルタへ。そんなにかしこまる必要はありませんよ、アスターさん。様など使わなくとも結構です。ヘルタは知識が集結する場所。ここでは思想の平等を賛美しましょう。有機生命体の協力は実に奇妙で効率的だ。あなた方が宇宙ステーションを再建するスピードは私の推測よりもはるかに速い。ありがとうございます、スクリューガムさん。よろしければこのまま宇宙ステーションをご案内しましょうか。前回のサミットの後、シリコンベースマトリックスに基づくいくつかの新しい研究プロジェクトを立ち上げたんです。ぜひ案内していただきたいと言いたいところなのですが、
ヘルタさんとの約束がありますので、そのサプライズは後で堪能させてください。ミス・ヘルタは彼女のオフィスにいるはずです。どうぞこちらへご案内します。はい。こちらの方は？おい。この予想外の反応。あなたが最近よくヘルタさんの話題に上がっている方なのでしょう。彼女と同じように私もあなたに興味があります。性格と共に生きるというのはどのような感覚なのでしょう。これから先お互いを理解し合い、この疑問の答えを見つける時間があると良いのですが。すまない。本当は貴様を案内しようと思っていたんだが、少し厳しそうだ。ああ、じゃあ俺は先に失礼する。おかしいですね。この辺にあるはずなのに。まさかミス・ヘルタの肖像画の中に隠されているとか？おや、僕に何か用ですか？フロントならここを出てまっすぐ行ったところに。待ってください。その気遣いと求められたら必ず応じてくれそうな口ぶり。あなたが最近宇宙ステーションで有名な親切な方ですね。先に自己紹介をしておきましょう。僕はレオナード。この宇宙ステーションのネットセキュリティエンジニアです。知っているかと思いますが、つい最近ここは反物質レギオンの襲撃に遭いました。あの騒動で各部分のメイン制御システムもダウンしてしまったんです。現在宇宙ステーションは復興の最中。僕の役割は各設備を修復してここのネットセキュリティを復旧させることなのですが、復旧作業の過程で複数の異常が見つかりまして、訪問ログを調べたところ、メイン制御システムがダウンしていた間、レギオン以外の第三者が侵入していたことが分かったんです。はい、その可能性が高いと思います。僕たちは性格ハンターではないかと疑っています。彼らは危険な集団で神出鬼没。カンパニーが指名手配していることでも有名ですから。中にはパンクロード生まれのスーパーハッカーもいるそうです。情けない話ですが、すでに彼女には一度してやられているんですよね。この前調査の過程で彼女の足取りを掴んだんです。手がかりをたどって相手の動向を探るつもりだったのに、逆に彼女の罠にはまって返り討ちにあってしまって。その後どうなったと思いますか？彼女は僕のデバイスをハッキングしてたくさんの人にスパムメッセージを送った挙句、宇宙ステーション全体を相手取ったゲームを開催して、みんなにレオナードという間抜けがやらかしたと言いふらしたんです。Sounds like someone did a little bit of trolling. 機体も収集していますし、この話はやめましょう。当時は責任を追及されることも覚悟していましたが、ミス・ヘルタは寛大にも調査を続けることを許してくださいました。まさに不幸中の幸いというやつですね。それこそが不幸中の幸いというか、ミス・ヘルタの性格は知っているでしょ？彼女は自分が興味を持ったこと以外どうでもいいんです。とにかく上長から与えられたチャンスを無下にするわけにはいきません。功績を上げれば名誉挽回できる可能性だってありますし。なので今回は宇宙ステーションの内部から手をつけることにしました。侵入者の移動経路を復元する手がかりを見つけられれば、これまで見逃していたことを発見できるかもしれません。そのために読解プログラムを設計したんです。ほら、カメラのように見えますが、これは探索機なんですよ。これさえあれば隠された痕跡の一部を見ることができるんです。そう、例えばこんな風に。
あとこれは一滴の水？僕には一滴の汗のように見えますが。信じられない。どうしてこんなものが宇宙ステーションに？いくらスタッフたちに考えがあったとしても壁に落書きをするとは思えません。ましてや一滴の汗なんて。これが僕たちの探している少し考える時間をください。あ、わかりました。これは電子落書きですよ。パンクロードのイメージとも一致しています。僕の推測が正しければこれには何らかの暗号化が施されているはず。もう一度解読すれば今度こそ本当の痕跡が見えてくるでしょう。 So what, Silver Wolf during the invasion also had time to go around and spray paint stuff? それは難しい質問ですね。会話が自然に進みすぎてすっかり忘れていました。最近はストレスが溜まっていて無意識に仲間が欲しいと思っていたのかもしれません。それにもし本当に性格ハンターに関する手がかりを見つけられたらあなたの役にも立つでしょ。とにかく僕を助けると思って手を貸してください。そんなに時間は取らせませんから。ほら早く壁の落書きにピントを合わせてみましょう。 Oh, hello Basil. Welcome. A little bit of a different game today since we got the new patch for Star Rail. For Chained Echoes, maybe tomorrow, maybe in a couple of days, depending on how long the new content is going to last. In the meantime, how's the Granblue Grind going? Did you manage to start the new event? Big 見ましたか？ここから何か飛び出したと思ったらボイドレンジャーが現れました。でも見てください。僕が推測した通りこの落書きは暗号化されていました。解読すれば隠された情報を見ること I が was で a き little ます。 busy, but I'm going to do that today. 監視システムに彼女の Godspeed 姿が映 then. っていますね。勤労カンパニーの指名手配写真と相違ありません。何をしているのか見てみましょう。これは転送ビーコン？あ、なるほど。おそらく彼女は侵入した際に反物質レギオンと衝突してしまい、このビーコンを使ってレギオンを別の場所に転送したのでしょう。Why is Spina rated so high? 転送されたレギオンを呼び戻してしまったんですね。 Oh god, I can't remember. Yeah, he's a rare character, but I can't remember what he's got. I think it was either guaranteed triple attacks or some sort of skill damage or multi-hit. つまり計算だけでビーコン転送を実現したということ。だから宇宙ステーションに侵入できたのですね。この能力の高さ、ミス・ヘルタのオフィスも安全とは言えないかもしれません。すごいどころの話ではありませんよ。なんというか彼女は現実をプログラムのように自由に編集できるんです。とんでもない話だと思うでしょ。僕もずっとただの絵空事だと思っていました。仮面の愚者以外誰も信じていなかったことですよ。近くに奇妙な信号があります。別の落書きかもしれません。ほら前にクエスチョンマークまでつけるなんて完全に僕たちをからかっていますね。So Branya really did have time to scribble all around the space station. 彼女はベース部分に向かったようです。まあ当然かもしれません。あれ、消えてしまいました。解読したのに途切れ途切れになっていますね。
ここでしばらく立ち止まっていたのかもしれません。周囲を探してみましょう。今度こそ私を楽しませてくれる？ここまでの行動は本当に退屈だった。随分と余裕がありますね。器物のリストを見ているのでしょうか。この様子だとしばらくの間この部屋に留まっていたようですね。誰かを待っていたのかもしれません。それから何が起きたのかはわからないので他の場所も探してみましょう。行こう。偽の身分データはもう登録してある。なるほど。自分が先に侵入して他の仲間が正面から入れるよう手配する典型的なハッカーの手口ですね。どれどれ、使用した名前はカーリウェル・レオナード。Oh god, no. And you were sus from the beginning. 僕の身分データを盗んだというのですか？このログ、定期メンテナンスの時は気づきませんでした。自分の名前だからと無意識のうちに飛ばしてしまったのかも。なんて狡猾なんだ。全くですよ。They're miming a bit hard in here. こんなところに落書きを残すなんて敵ながらあっぱれですね。まるで彼女とゲームをしているような気分になります。少しずつ点と点がつながっていく。これは聞いた話ですが、パンクロードにはハッカーがハッキングする際、故意に何らかの痕跡を残して発見されるのを待つという伝統があるそうです。まるで挑戦状みたいですよね。彼らはそれをパンクロードの精神と呼んでいるそうです。矛を交えるからこそ勝敗があり、勝敗があるからこそ面白い。人生をゲームとみなして See the wolf small but kinda sexy, but I'm not pulling for her. そういった考 I え方は理解 kind で of きま want せん to, が、 but I also really can't. この落書きも僕た Yes, ちが even 追 if 跡できる everything よう goes well, 故意に残したのか I'm もしれませんね。 just barely safe for Kafka when she comes out in 1.2. 最後のデータ攻防戦でボロ負けしてしまって。 So if I really want Silver Wolf, she's going to have to wait for a rerun. And I'm afraid she's going to be the first one that has to do this. あなたの言う通りですね。もう過去の失敗を引きずるのはやめにします。ありがとうございます。あ、彼女が先に進むようです。早く後を追いましょう。この方向はどうやら仲間と一緒に監視室に行くようです。Don't think Spina is all that good. No, he really isn't. He was released as a little bit of a meme, but that's basically what he remained. As an arc character, he's got way lower stats than normal. ないなんて本当に芸が細かいですね。 So, fight time? この記録は破損しているのかもしれません。彼女、壁を通り抜けて消えてしまいました。その可能性は低いと思います。ほら、明らかに壁を通り抜ける瞬間が映っているでしょ。待ってください。わかりました。これはおそらく器物の効果です。きっとここにはデフォルトで設定されたフォールドスペースがあって、それを侵入者が見つけて利用したんですよ。通りでずっと器物のリストを見ていたわけだ。このスペースは性格の収容場所につながっているに違いありません。何か覚えていませんか？あなたはそこで性格を体内に入れられたのでしょ？
I'm a newbie, so I really have no idea how good most of the characters are. If you check the wiki and you check the tier list, for most of the characters the rating is quite accurate. Anything 9.5 and above is a pretty good one. There are a couple of exceptions though, because like Nehan is pretty good, but it's mostly for burst setups, which you can't really make use of in the early game, and that's another couple of characters that are on the same utility. 何か言いましたか？それにしても彼女たちの目的が正確ならどうしてあなたを置き去りにしたのでしょうか。彼女ほどの But 実力があれば considering how early in the game you are, あなたを連れて逃 the げられ tier たでしょう list に。 doesn't actually matter all that much unless you need to pick a strong spark target. おや、ここには落書きがない。困りましたね。手がかりが途切れてしまいました。どうにも理解できません。彼女は本当に何もせずにここを去ったのでしょうか。 Leonard is getting played for a fool by Civil Wolf. Apparently it's something that's been going on for a while too. 性格ハンターってこんなにスマートなんですか？ああ、いえ、彼女たちはあなたを置いていったんでしたね。少し変に聞こえるかもしれませんが、僕が言いたいのは見知らぬ場所で目を覚ますのはきっと辛いでしょうということです。どうやら彼女たちの目的は単純なものではないようです。あなたの助けになるような手がかりが見つかるといいのですが、そうでなければただ時間を浪費させたことになってしまいますので申し訳が立ちません。口に出したせいで余計に不安になってきました。僕にもできることを探さないと。When I saw that Screwloom, the mechanic guy, I want him. He should become playable fairly soon as well, and it looks like he's going to be a 4-star too. I can't remember the element though. ちょうどレギオンが侵入した頃ですね。スタッフたちは避難していたはずですから、これは彼女たちが残したログかもしれません。彼女たちは宇宙ステーションを離れたわけではなかった。あなたの体内に性格を入れた後、ここに残って最天獣で遊んでいたとか？もしかして少し気になることを思い出しました。一緒に反対側の器物収容室に来てください。The design for Screwloom also looks pretty damn cool. And hopefully they're going to do the same thing they're doing for Yukong. Because Yukong is going to be released on the next banner with Luocha, but it's also going to become freely available in 1.2. Oh my god, that is so cute! さっき思い出したのですが、ミス・ヘルタのコレクションの中にパンクロードの精神と呼ばれるゲームカセットがあったんです。I have realized that I have no idea how to form a good team. There's honestly only a couple of things you really need. Defense downs, attack ups, and maybe some sustain under the form of healing or regeneration. あなたも思い当たる節があるようですね。実はそのカセットは行方不明の器物のリストに入っているんですよ。If you stick around for a while, I'm going to log in on my daily account, show you some really early game teams. Those have nothing except for freely farmable characters in them. わかりましたよ。性格ハンターとしての行動は彼女にとって一種のカモフラージュに過ぎなかったんです。結果から見ると彼女たちは性格を持っていかなかったのでしょう。
彼女が器物のリストを気にしていたのも、任務完了後に宇宙ステーションにとどまっていたのも、器物が彼女の目的だったからに違いありません。性格ハンターとしての行動を僕たちが調査する際の目くらましにするなんて、すっごい。さすがはパンクロードの出身といったところでしょうか。ですが、一つ気になる点があります。器物はミス・ヘルタが何よりも大切にしているもの。そのため全ての訪問申請は主制御室のコンピューターを介して彼女のオフィスに送られるのですが、以前あるスタッフが申請をせずにミス・ヘルタに秘密で器物の研究をしようとした時は、あっけなく彼女に見つかってしまったんです。僕もです。もしミス・ヘルタが何の反応も示さなかったとすれば、考えられる可能性は一つだけ。それは主制御室がハッキングされたということです。急いで確かめに行きましょう。待って、動かないでください。宇宙ステーションのスクリーンを見るとゾクゾクしてしまいます。まずは僕に調べさせてください。なんてことだ。訪問ログだけでなく全ての端末の通信が遮断されています。以前はレギオンの仕業だと思っていたのですが、こういうことは優先順位が低いですから。宇宙ステーションの処理待ちの案件は天に届くほど積み上がっていますし。でも少し変ですね。彼女は端末の通信を一時的に遮断したのに、ローカルデータには手を触れていないようです。全く理解できません。性格ハンターなのに性格を持っていかない、ハッカーなのにローカルデータを消さない。おや、ここに外部インターフェースがありますね。念のために調べてみましょうか。大丈夫、僕こういうの得意なんですよ。このプロトコルを見てください。もっとはっ殴ったね。炎のエリア断ち切れ。逃がさない。やっMy suggestion, try to clear all side story. Most of SSR are kind of good for general purpose. Also, the starter, just put any SSR you have in one element. Yeah, that's pretty solid advice. Usually the better SSRs from side stories come from the collab ones, as well as the What Makes the Sky Blue, since Senderphone also has a 5-star version. 今なら器物の出し入れ記録を調べられ。Main problem is just going to be time, この器物、宇宙ステーションから especially if you want to read 持ち出されていないみ them. たいです。結論から言えばそうなりますね。記録によるとこの器物はミス・ヘルタのオフィスに持ち込まれた後に消えてしまったとしか。混乱してきました。銀狼は何がしたかったのでしょう。まさかこの落書きは本当に僕たちをからかうためのもの。いけない。こんな風に考えたら負けですね。たとえ最後の手がかりしか残っていなくても調査を続けなければ。さもないと僕の首が飛びかねません。Graffiti unlocked.
In Rainbow City, brain dews are a decor without any tactility. They shatter and scatter as they hit the ground, just those legendary stories that are out of reach and will eventually fall. That was the original meaning of this graffiti. Perhaps there have since been some subtle deviations now, but that's not important. Question mark, silent words. During the Star Hunt game event, complete the companion mission Punk Lord Mentality in the story mode to receive graffiti and activate graffiti markers. Select the markers to perform light cone analysis, complete the analysis to obtain the light cone before the tutorial mission starts. Click to start making graffitis. You can use graffitis to create sprays. Arcade Challenge. During the Star and Game event, complete the Arcade Challenge to receive Always Smiling, which is used to exchange rewards such as superimposition materials in the event shop. Follow the sign to find the hidden graffitis and interact with them to receive the corresponding rewards. Follow the signs to find photo subjects and interact with them to receive corresponding rewards. During Star and Game event, complete seal sectors at design difficulty to receive extra rewards. Found 0 out of 3. This requires completing the mission, and volume 2 and 3 probably open way later. Switch graffiti combos to spray interesting images. Use undo and erase all to spray with more convenience. When more than 8 graffitis are made in the domain, the earliest graffiti will be replaced. When you exit the current domain, existing graffitis will also disappear. Now, this would be really fun if the game had co-op in it. I think it will happen eventually, so you can actually leave this stuff in other people's worlds. You can finish the event in a day, a bit sad. Oh, that's actually not too bad. Will this story event become permanent story? It should. They've added the one for the last patch too. 何百というシステム時間と惑星一つ分の資源、そして Also, welcome Gamen. It's been a while. そこまでして我々は何を得たのでしょうか。未知、疑惑、数えきれないほどのエラーです。当初我々はアイオーンが行動する縮小世界を垣間見ることはできないかと考え、模擬宇宙を定義しました。しかし、今の模擬宇宙のあり方はその目標から逸脱しているではありませんか。模擬宇宙にはエラーが必要。あなたが言ったことじゃない。現状の模擬宇宙はあなたの言葉と完全に一致してる。何が不満なの？私は知識の本流を評価していますが、模擬宇宙が永遠に処理待ちの契約書になっている状態を認めることはできません。ヘルタさん、考えてみてください。このプロジェクトはどれだけの喜びをあなたにもたらしましたか。そしてどれだけあなたを失望させましたか。模擬宇宙は私を失望させたことなんてない。私を失望させているのはあなたでしょ。Damn, Herta casting shade. 思ってるの？今のあなたはまるでグロークラブの一員みたい。ヘルタさん、私はあなたに疑問を抱いているわけでもなければ
あなたが模擬宇宙のためにしてきた努力を否定するつもりもありません。ただ知識やインスピレーションが自由に育つ空間を与えたいだけなのです。もういい。やりたくないならやめればいい。自分で残りの2人に話をつけてきて。あなたの技術も一緒に持って行ってね。別に惜しいものじゃないから。私はエイドリアン・テイラーやイプシロンの赤鼻の老人を探すことにする。博識学会に声をかけたっていい。少なくとも彼らは途中で投げ出したりしない。スクリューガム、私たちは知り合って長いけど、あなたのことを初めて冷たい鉄だと思った。What did you do? How did you piss off Eartha this much? 申し訳ありません。お恥ずかしいところを見せてしまいましたね。事の発端は私が一方的に学術協力を打ち切りたいと申し出たのです。誤解しないでください。私は彼女やプロジェクトに異論があるわけではありません。 Wants to close our farming spot? Hell no. ヘルタさんは紛れもない天才です。しかしながら長期にわたる研究の過程で意見が食い違うことが増えましてね。意見の相違は往々にして変質を生み、知識形成の妨げになることもある。No, he better don't dare. I need those relics. やめるべきでしょう。感情面ではヘルタさんを信じたいと思っていますが、客観的に考えるとこの関係は終わらせなければならないのです。彼女の精神状態が心配ですか？結論から言えば、正しい時期を選べなかったのは私の方です。有機生命体の感情は潮の満ち引きのようなもの。それを見極められなかった私が悪いのです。しばらく彼女を一人にしておきましょう。感情の波が落ち着けば、今後の話し合いもスムーズに進むでしょうから。あなたは模擬宇宙に I feel that related to the simulated universe. I've just been speedrunning it with the Hunt Path. Once you get the 2 upgrades you need, it's just... You just steamroll through it. 検索。密林の奥のかがり火。星々を指す孤独な石鹸。パンクロードの精神。友よ、それは普通の器物ではありません。それはとある巡回レンジャーが宇宙に向けて書いたラブレターです。あなたはパンクロードについてどのくらい知っていますか？ How much do you know about Punk Lord? Actually, not much. パンクロードはデータとテキストで構成された星。そこでは現実と幻想の境界が昼夜のように曖昧になっています。そしてパンクロードのハッカーたちが現実を編集するためのチップ、エーテルカセットには彼らの世界を認識し、それを書き換える方法が記録されているのです。エーテルカセットはハッカーの生命の記録であり、存在の証明でもある。この宇宙ステーションに収容されているカセットは伝説と謳われた人物のものでした。とある起源によって巡回レンジャーとなった彼は、長い年月をかけて広い宇宙を縦横無尽に駆け巡り、多くの奇人や奇妙な出来事を目の当たりにしました。その中にはカンパニーや博識学会が記録していない内容も含まれています。だからこそそれは模擬宇宙の膨大な演算資料の一部となっているのです。心配は無用です、友よ。このカセットは宇宙ステーションを離れたりしていません。先ほども少し触れましたが、模擬宇宙にとってあれは重要な参考資料。そのため中のデータは抽出され、宇宙モデルの演算に組み込まれています。おそらくですが、これはヘルタさんが気まぐれに決めたことなのでしょう。
誰にも知らせなかったためにカセットは行方不明のリストに加えられてしまったのです。あなたの心配もわかります。相手がヘルタさんのオフィスに侵入しようとしたのなら、まず間違いなく模擬宇宙が次のターゲットでしょう。ですので、あなたさえよろしければ私も今回の調査に少しばかり貢献させてください。ご存知のように模擬宇宙は一時的に閉鎖される予定です。私とヘルタさんが明確な結論を導き出すまでその閉鎖は続き、再起動されることはありません。そう、今がカセットのデータを調べる最後のチャンスなのです。私は模擬宇宙における自身の特異性を生かしてあなた方にできる限りのサポートを提供しましょう。これは模擬宇宙を一方的に閉鎖することに対する謝罪の意でもあります。以上が私の提案です。どうかご検討ください。I'm not sure if Silver Wolf actually wants to hack the simulated universe, because all of that was just to plant this Stellaron inside MC's body. はい、行きましょう。今回は通常とは異なる方法であなたを、これにより我々は模擬宇宙の膨大なデータの中から素早くRecommended team level 70. Lots of physical, some ice, some lightning. I guess we're keeping her. A couple of physical and a lightning here. She can't be deselected, so I can't change the order. Oh well. You feel a ripple, a great weightlessness that makes you lose control of your limbs, and in a flurry of symbols and code, you wake up with a jolt. This is the simulated universe. 現在あなたはエーテルカセットがあるデータリンクの中にいます。周囲を確認して何か発見があれば教えてください。ハッカーですか？結論、それは模擬宇宙の記録から生成されたホログラフィー。あなた方の言う通り、敵は模擬宇宙の深部まで入り込み、エーテルカセットがあるデータリンクの目前まで迫っていた。我々その場から動かないでください。ちょっと、あなたどうしてずっとこっちを見てるの？ Aren't you a hologram? Why are you speaking? 模擬宇宙のフローを進めたのですよ。これは過去の記録。彼女はあなたに話しかけているわけではありません。彼女の言葉を遮らないよう耳を傾けてみてください。もしかしたら何らかの収穫を得られるかもしれません。まず恋焦がれてるわけじゃない。あのカセットはパンクロードの教科書と大差ない。そんな誰でも知っているものに興味なんてない。次に、あれはゲームのレーザーディスクじゃない。あれはエーテルカセット。ハッカーの第二の目、第二の脳、第二の心臓みたいなもの。今の説明で理解できた？そのカセットがあれば、彼が映画の試写会で食べた4粒目のミックスポップコーンの味までわかる。それくらいすごいものなの。最後にもう一度言っておくけど、私はカセットに恋焦がれてるわけじゃない。こうして長々と話してるのはカセットの凄さを説明するため。わかった、カフカ。じゃあ先に進もう。少し急いだ方がいい。ここはさっきまでいた宇宙ステーションと違って正真正銘天才クラブのテリトリーだから。今の会話から察するに、
模擬宇宙に侵入したのは2人だったようですね。ハッカーと彼女の仲間。実に興味深い。次は何が起こるのか確かめてみましょう。あなたを同行者の視点に組み込みました。この状態なら彼女もあなたの行動に反応を示すでしょう。100パー。反抗陽動霊100パー。She's so freaking small. ボコボコにするよ。帰ってよ。盛り上がってるじゃん。乗ってる？お注射ね。へえ、分かれ道？大したことないけど。どっちか選んでみる？あなたの好きな直感とやらで。はい。これは紛れもない映像記録です。ブッブー。正解は右側でした。No, she goes for occurrence. I usually just pick as many fights as これは possible. おとりの信号だった。ヘルタのやつ、こんなものを模擬宇宙に設置するなんて、自分が資料を探すときに面倒だと思わないわけ？まあいいや、これは私の計算ミス。セクターを変えて試してみよう。彼女は正しい道を進んでいます。ただまだ道の途中にいるだけ。しばらくすれば彼女もそのことに気がつくでしょう。そう願いたいところですが、客観的に見ても彼女は必ず気づくでしょう。性格ハンター銀狼。彼女とは過去に一戦を交えたことがあるのです。その場にはヘルタさんもいましたので、彼女から何か聞いているかもしれませんね。ヘルタさんの言葉を借りれば、あの勝負に敗者はいなかったと言えるでしょう。あれは勝負というより敵情視察に近かったと記憶しています。彼女が攻め、私は守り、勝負がつかないまま双方とも相手の出方を伺っていた。彼女は開先環球の防御を突破できず、私も彼女が立ち去るのを止められなかった。今日このような形で再会するとは思ってもみませんでした。前回の戦いの続きがもうすぐ始まるでしょう。なんだ、やっぱりこの道が正しかった。ヘルタのやつ、心理戦なんかするんだ。どうやら先に進むことができそうですね。うわ、また宇宙ステーションに戻ってきた。それにこれって謎解き？スキップしちゃおう。はっ、100%。これなら遠慮不要だね。はい、よし。私を楽しませてくれる？ガツンとくるやつでいこう。I think you might have skipped the message. I don't really follow. 乗ってる？お注射の時間よ。100%。
これなら遠慮不要だね。くらえ、おいでよ。思い知らせてあげる。帰ってよ。己を解き放反抗陽動連絡ガツンとくるやつでいこう。やっと終点に到着。こんなところにミニヘルタがいる。You can't really call her a mini Herta when you're the same height. もしかしなくてもヘルタってナルシスト？宇宙ステーションの至るところに彼女がいる。肖像が Unless she's referring to her true form. 彼女の顔にヒゲでも描いてあげようかと思ったのに落書きができない。変なの。宇宙ステーションの防御はペラペラなのにどうして彼女の写真だけ厳重に管理されてるわけ？エレベーターホールの肖像画のことでしょうね。ヘルタさんから暗号化ツールの設計を依頼されたことがあったので、きっとそれが使われているのでしょう。はい、エーテルカセットは次の部屋にあります。我々の追跡もそろそろ終わりそうですね。ええ、今回の追跡を始めた時からこの違和感はつきまとっていました。彼女は確かに性格のためにやってきましたが、器物に対して強い関心を示していた。そして我々がエーテルカセットの存在に気づいた後、彼女はタイミングよく模擬宇宙の中に現れた。我々が彼女を追跡しているのではなく、彼女が我々の進路に現れているかのようだ。Yeah, so she either stole it or made a copy of it. パンクロードにおいて落書きは特別なシンボルだと言われているそうです。彼らは現実を壮大なゲームとみなし、生命のクリアを追い求めているのだと。勝負のために、あるいは喜びのために、彼らは訪れた場所に自分の印を残していく。一つ一つの図案が長い旅をつなぎ合わせ、生命のゲームを作り上げるのです。今の状況と似ていると思いませんか？彼女が工夫を凝らしているのも我々と子供じみたゲームをするためかもしれません。最後まで彼女に付き合ってあげましょう。100%。ガツンとくるやつでいこう。ふん、2倍速ってこんなもん。もったおやすみ。これなら遠慮不要だね。帰ってよ。くらえ、おいでよ。リポップした。Dude, the cannon. ガツンとくるやつでいこう。ボコボコにするよ。乗ってる？ご覧ください。ついに見つけました。エーテルカセットは無傷でここに存在しています。Are you sure about それは that? もちろんこの状況にそぐわない第三者がいるからでしょうね。私たちが見ている銀狼が過去の映像だとすると、彼女はここにたどり着けなかったはずです。そうでなければカセットが無事であるはずがありません。つまり仮説と事実が矛盾しているということです。私が思うに、彼女はヘルタさんのオフィスに侵入したものの長くとどまったりはしなかったのでしょう。模擬宇宙の膨大なデータが相手ではどれほど優秀なハッカーであっても
短時間でターゲットを見つけることは不可能。ただし優秀なガイドがいる場合を除いてまずはこの人に何が起きたか説明した方がいいと思うけど、彼女の頭の上にハテナマークがたくさん浮かんでる。いいですか。結論はあなたの目の前にある。よく観察してみてください。今日は時間がたっぷりありますので、あなたの質問には何でも答えましょう。ご明察。あなたの目の前にいるのが本日の主役です。She left the simulation of herself into the simulated universe to steal this thing? そしてあなたが模擬宇宙に入ったと同時にハッキングを行い、何らかの方法で我々に同行した。優れた役者だと言わざるを得ませんね。虚構の中に真実を紛れ込ませる手法は昔から最も効果的であるとされています。落書きはデータの双方向通信路のようなものだと思ってください。あなた方は彼女の残した痕跡をたどることができる。そして彼女は落書きの消失であなた方の進路を監視できるというわけです。おそらく宇宙ステーションに侵入した時にはすでに今回の計画を練っていたのでしょう。落書きを配置したのもバックドアを残したのもチャンスが訪れるのを待つためだったのです。申し訳ありません。ヘルタさんから事前にいかなる情報を漏らすことも禁じられていたもので、彼女は言っていました。この計画で重要なのは知恵ではなく無知なのだと。しかし私が思うに最も重要なのは執念と誠実さでしょう。レオナードさんの一挙手一投足が相手を引きつけたことは間違いありません。それでこたびの模擬宇宙の旅はご満足いただけましたか、ミス銀狼。ふーん、あなたとっくに気づいてたんだ。やっぱりあなたを欺くのは簡単じゃないみたい。道中のつまらないおしゃべりもどうせ私に聞かせるためだったんでしょ。再びあなたと渡り合えたこと、とても光栄に思います。ヘルタさんはこのカセットで銀河の大物を釣り上げられると言っていましたが、彼女の判断は常に的確ですね。つまりなんちゃら宇宙を閉鎖するのもヘルタと口喧嘩したのも私を懲らしめるための演技だったってこと？どう受け取るかはあなた次第です。ただ私とヘルタさんは率直にものを言うたちですし、あの程度の意見交換は日常茶飯事ですから、あれを演技と言い切ってしまうのは少し不適切かもしれません。ミス銀狼は才能ある。Ninja is being horny on main for a 彼女 little は全 bit. てを計算して変数に対する備えを Yesterday I got 2 SSR mega weapons that I don't even need for the 彼 grids. 女の計画の中に現れた唯一 Well, の they're still good as skill fodder at 私 least. が突然この宇宙ステーションを訪問するという情報、そしてそれとともに訪れた模擬宇宙が閉鎖されるという訃報なのでしょう。これでは彼女の計画が台無しになってしまいます。これで今回の事件の全貌が明らかになりました。全貌？違う。あなたは一番大事なところを誤解してる。私は冒険せざるを得なかったんじゃなくて、自分から望んで冒険したの。スクリューガム、あなたが現れた瞬間、私がどれだけ興奮したかわかる？互角に戦ったライバル。こんなにワクワクするのは久しぶりだった。レギオンは原始人だし、カンパニーも物足りない。クラブだけが私を楽しませてくれる。現実はゲームに過ぎないのに、
楽しくなかったら意味がないでしょ。 Oh, hello, Monkey. Welcome. 私に招待状と挑戦状を Wonder how much is a lot? 20, 30? Well, more like in the hundreds, if not あな thousands. たは逃げ切れると確信しているのですね。 But don't worry about that too much, cause you'll get there in time. これも一緒に持っていく予定。ほう、複製品ですか。会話の最中にコピーしたのですか。そうじゃなきゃこんなに長ったらしい話をすると思う？時間を稼ごうとしていたのはあなただけじゃないってこと。今頃ヘルタは私が侵入した経路を逆ハッキングしているはず。あなたはここに残って私を抑える役割を担っている。まるで前回の対決の再演みたいに。ワクワクする。今回はどうやって私を止めるつもり？模擬宇宙をブラックボックスにしてみる？カンパニーと協力して銀河中に包囲網を敷く？スクリューガム、今度こそあなたの本気を見せてくれる？決着がつかなかった勝負がついに歴史になる。今日の勝者は一人だけ。お願いだから私を楽しませて。申し訳ありませんがミス銀狼、あなたが期待しているようなことは起こりません。どうぞすぐにでもここから立ち去ってください。はあ？立ち去る？どうして？私を捕まえて鎖につなげて遠い流刑地に放り出すんじゃないの？面白い想像ですね。しかしあなたと宇宙ステーションの恩衆は私とは無関係です。論理、私があなたを止めることはありません。じゃあこのカセットを持って行っちゃうけど。それは単なるコピーに過ぎません。訂正、あなたが手にしているものだけでなく、ここに保存されているものもコピーです。本物の器物は計画の初期段階に他の I 場所 don't に know 移 how し to ました。 express what I'm feeling with 結 words. 論、 It's その called データは自 grind 由 blue に共有 fantasy してい for た a だいて問 reason. 題ありません。また宇宙ステーションを攻撃しちゃうかも。私には関係のないことです。しかしきっとあなたを阻止する人が現れるでしょう。じゃあ私が今ここで模擬宇宙を破壊したら？ Why don't you skip dialogues and where's the fun in that? エーテル編集も万能ではありませんので、宇宙を破壊するのは不可能です。何これ？あなたたち。 I'm actually enjoying the lore, so the more I can read it and listen to it, the better. はい、 The Japanese VA are also really, really good, all across the board. あと一歩というところで台無しになった。そうでしょ。プレイする面白みがなければゲームに意味はありません。銀狼、あなたの要求は分かっています。カンパニーの枷ではあなたを拘束することはできない。そしてあなたにとっては監獄すらゲームのステージに過ぎません。あなたの要求には屈しない。これが私とヘルタさんが至った共通認識です。本当につまらない。Screwlo doesn't even want to be a good ヘルタ sport, さんは what そ the れは hell? 甘すぎると考え、少し工程を増やしたようです。例えば今この瞬間、彼女は逆ハッキングを行い、あなたが所有する青函ネットワークのアカウントを特定しました。計76個。すごい数ですね。これらのアカウントをカンパニーに凍結してもらうのはどうでしょう。もちろん連携しているゲームのデータも一緒に。何を言ってるの？ちょっと待って。退出してしまいました。せっかちな方ですね。子供にとってのゲームは楽しいもの。しかし大人にとっては楽しいだけでなく、問題を解決する手段としても使えるのですよ。さあ、我々もここを離れましょう。
in the end they managed to keep Silver Wolf at bay just by threatening to delete her game save data. もちろん。宇宙ステーションのことはどうでもいいけど、私に喧嘩を売る人には100倍にして返さないと。もうカンパニーにあいつのアカウントを全部凍結してもらったんだ。あの小娘、今頃パソコンを抱えて泣いてるかもね。ありがとうございました。今回の勝利はあなたとレオナードさんがいなければ実現しなかったでしょう。今回の件について他に彼女のターゲットは一貫してエーテルカセットでした。ただその過程で私とヘルタさんに勝ちたいという思いが生まれたのでしょう。複雑な謎解きも一見無駄に思える配置も、銀狼が残したバックドアのことでしたらオフィスの中にある一つを除いて全て削除されました。ご安心ください。宇宙ステーションはそれほど脆弱ではありません。宇宙大戦争も今回の件もどうぞ。もちろんそんなことはしませんよ。私とヘルタさんは研鑽の方向性こそ異なりますが、模擬宇宙が我々の共通したテーマであることは紛れもない Okay, thank God, the simulated universe is not getting shut down. 宇宙ステーションに滞在し、新しい宇宙の分岐がどのような驚きをもたらすのか、その答えは一つだけでは I wonder if we'll get to try him out 宇宙は later, 人によって maybe in the second part of the patch. Because again, the model has to be ready if he's standing like this, 季節が移ろう中の落ち葉、 so his release should also be fairly close. 体のシワかもしれません。本能に従うスウォームにとっては複眼に映る新鮮な肉、そして私にとってはテキストになってもなお、それから宇宙の存在意義の答えはレアのガトルステーキ、カリア工房の塩蒸し焼き。私が必要とするのはエネルギーのみ。効率のために食の楽しみを放棄するつもりはありません。もちろん多少の潤滑剤は必要ですが、我々の終点は異なるかもしれませんが、それでも無数のレールが交わることはあるでしょう。ミス・ヘルタが僕に調査を続けるように言ったのはヘビをおびき出すためだったんですか。彼女は最初から宇宙ステーションにハッカーが残した罠があることを知っていたんですね。想像できますか？ミス・ヘルタに認められるなんて一生の思い出になることですよ。Leonard's just spilling spaghetti. 首を心配する必要もなくなりました。これで事件も一段落しました。さあ。This can't be everything though, can it? An hour and 10 minutes. That's about par for the length of Genshin events. So I'm afraid, yeah, this might actually be it. 全部本当に一つも残ってない。ひどすぎる。That's another real nice wallpaper. もう泣きわめいたりしないの。小さな子供じゃないんだから。泣きわめいたりなんかしてない。はいはい。それでこれからどうするの？近くのカンパニーの支部をハッキングしてアカウントを取り返す？一つ二つなら簡単だけど。We'd wait for Mortem to release a simple guide to new player playing GBF in 2023. It's not the first time I've been asked, and I think I want to put something together. To be honest, I've been putting something together for a while with a secondary account,
but I'm not quite there to where I want to be just yet. 忘れた？エリオの次の脚本には私が登場するの。ああ、そうだった。あの脚本は私には向いてない。そっちは頑張って。君もピアポイントで楽しめるといいわね。安心して、もう考えがあるの。見て、2km 離れたところに白雲レストランがある。建築材料物流部のアルバイトが入ったばかりだから、まずは彼らとお友達になろうと思って。もう動き始めるの？まずは恋焦がれたカセットを堪能すると思ってたのに。言ったでしょ、別に恋焦がれてるわけじゃないって。それにプレイしながら向かえばいい。ゲームは遊ぶためにある。それだけ。Visitor verification. Oh, but we've had really close to nothing to do with her. So at the space station, I want to talk to you about something still here. It's been a while since the incident, but I'm very worried about the space station's cybersecurity. I want to prepare while I can, and I've got an idea that I want to run past you. Let's talk about the details face to face. I'm outside the office. Yeah, the event was a little bit fast. A little bit too fast, to be honest. Some materials, just 10 of these. These are likely just going to go to sale at the moment I hit level 60. Yeah, a 1-hour story again is par for the course for what they've been doing with Genshin Impact as well, so I kind of expected that much. But it still felt a little bit too fast, and we really didn't have that many interactions with Silverwolf herself. The event is quite fast, but because I'm quite busy, I will do the event tomorrow while there's still HI3 to do. I will be honest, I haven't done the part 3 of Salt Sanctuary yet. I've been still doing the dailies though. Okay, physical lightning ice.
Terror event, new story released today, the Candy Crush. I still have to play that one too. Oh, hey Trout, welcome! I was tempted to roll for Civil War since all my friends were, but I don't really care about the character that much, so I'm currently just saving for Kafka. I'm trying to do the same. Investigate the graffiti on the surface and scan for them. Remove all the obstacles to clear the area. I'm trying to do the same, but to be honest, I kind of like Bronya too. Affected by a cyber attack, the sensor door cannot be activated normally. In order to open it, you have to find the graffiti associated with it. Does that mean that I need to spray paint? I guess not. No, because I don't have the escape menu. Kafka simp here, saving from the beginning. That makes two of us. Honestly, I shouldn't even have pulled extra on the Jin Yuan banner. That was kind of insane. I ended up with an E2 Jin Yuan in 40 rolls, and I can't even build him. These graffitis are usually referred to as hacking cold cards. They don't serve any actual function other than whatever. There's 3 in each area, locate all of them for an extra reward. Simulated calculation will deal quantum damage to enemy every turn. This damage depletes toughness of all enemies regardless of weakness type. Okay, so there's 2 different types of graffitis we need to look out for. They should be pretty easy to see as well. That one I've already gotten, I think I just need a second one. I'm only at 20 pull from PT, so I'm probably going to save that. Pretty smart. To be honest, I don't even know how to explain what happened with my history when it comes to Honkai. Because I got so incredibly lucky, it can't even be put into words. I got Clara and Gepard, but somehow they don't sync each other. Well, you can always use them in 2 separate teams. Apparently Gepard is a really strong shielder character and can be used in to replace a healer for Simulated Universe.
I need these on some acrylic stands. I really need these stickers on some acrylic stands. Oh, hello there. Any chance there's another one? The end is right in front. Let's see how long you took. I need a lot more speed on Esta. Seriously, a lot more speed. Because Bronya managed to hit 140, but I don't like Bronya starting first. So I need to get more than 140 speed on Asta. It's just really difficult because I really haven't been farming artifacts. Or well, relics. あんたは休憩、私は見張り。後で交代しなさい。Hey, this is pretty nice too. Physical. No, quantum and ice.孫悟の意志よ。これで万全だ。反抗、陽動、霊落。乗ってる？やっ。同点元気、超無一角。うちのとっておきを食らえ。もっと。乗ってる？反抗、陽動、霊落。うち、今回は足を引っ張ってない。Okay, that's one door down. Yeah, I saw these. These level graffiti usually come in pairs. You can use them to change the strength level of your enemies, to either strengthen or weaken them. For now, you don't have to strengthen them, use the graffiti to weaken your enemies. Oh, that's cool.
But what if I want to make things more of a challenge for myself? Oh no, I needed this. There's a small Bronya here. Okay, I locked myself in, so this one is probably for the way back. I need to activate the white bridge in here. When it comes to the other standard characters, I've been thinking, I think I might want Clara as well. Because Bailu, sure, it's plenty cute, and she's also the second healer you can get right now, before Luocha at least, but I'm not really pulling for Luocha. But if I can get by with just March 7th as a shielder, I could potentially wait for another cute healer to come out of the gacha. Is there a limit to the amount of friends you can have in Grand Blue Fantasy? It should be 75, 50 or 75, but they're going to raise that limit soon. Okay, let's see if we can actually do this without having a secondary objective blow up on us.
反抗陽動霊やっうち今回は足を引っ張ってないでしょ。孫悟の意志これで万全だ。持ってる。同点元気超無一角。反抗陽動霊逃がさない。殴ったね。うちのとっておきを食らえ。持った炎のエリオ断ち切れ。やっ持ってる。同点元気超無一角。逃がさない。殴ったね。ハイになれ。やっうちのとっておきを食らえ。その程度逃がさない。持った過ぎ去ったことは重要ではない。Yeah, that should have been everything. The rewards also seem pretty good.まだ早いしどこかへ行く？Just ice and lightning. Maybe with a little bit of physical too.うちの出番。こっからが本番だよ。乗ってる。ボコボコにするよ。帰ってよ。殴ったね。己を解き放つ。反抗陽動霊こっからが本番だよ。持ったこれなら遠慮不要だね。帰ってよ。くらえ。大砲を入れよ。自分の意志で結末にたどり着いてみせる。これうちやりなかな先に火をかやるじゃん。炎のエリオ断ち切れ。Also, I swear I can almost build a DPS MC. Because the little gear I farmed
came out almost all with crit rate and crit damage. And it's all defense pieces. 盛り上がってるじゃん。もっと。 I know I shouldn't do it, but it's kind of tempting. Why are you hidden down here? Yeah, it might be catchy, but do either of these open? Oh, we just got teleported. I'm not going to be able to break it. Too bad. But at least she can clear. Okay, that's the level down for that boss. What else do we have in here?
うちのとっておきをくらえ。放ってよ。乗ってる？うち今回は足を引っ張ってないでしょ。Oh yeah, that's another teleport. So I guess you streaming is here to stay. びっくりした？ I'm trying to make this a bit of a habit. I just need to practice talking and practice talking English, both. Trying to improve a little bit on both sides. 気づかれないうちに行くよ。これ。Normal content should not disappear though. I've got a progression and planning in the works, since I need to prepare for the next guild work, the dirt one, and I still have plenty of weapons to grind for. 逃がさない。炎のエリア断ち切れ。Fair, so did you resist rolling for Silver Wolf? So far it looks like I'm managing, but I think it's only because I already have one Bronya at う least. ちのとっておきをくらえ。ハイになれ。竜。She played a bit of a second fiddle in her own event, and there wasn't that many interactions with the main crew, which I found a little bit weird. ハイになれ。反抗、陽動、霊竜。うちのとっておきをくらえ。I have both Bronya and Silver Wolf now, congratulations! 殴ったね。 I love her skill, so good if you get off Feda in SimWorld event. Yeah, I know she's got a ton of utility, which is making it even harder to just skip. 放ってよ。 The main problem is that Kafka is coming out soon. うち今回は足を引っ張ってないでしょ。No, not stay for now, leave. And after the great Jinyuan incident of last patch, I might just barely make it to be safe for Kafka in case I fail the 50-50. True, I stopped rolling hoping to get Kafka. Well, good luck to you too then. Fire, Ice, Lightning, I should be fine with the base team. Unless I want to bring a healer. But it hasn't been necessary so far, so I should be fine like this too.
Feeling silly 50-50, but it did give me an appreciation for nihility from getting wealth. I hear wealth is also really damn good. Especially paired with like Asta. So there can be a huge difference between your own team speed and the enemy speed. To the point where the enemy basically doesn't move anymore. All this low in a speed-based turn system. I was kind of afraid when I saw the Memory of Chaos requiring a certain amount of cycles to be cleared, but apparently a cycle is only like a character with getting a turn with 100 speed. If you can gain a lot of speed buffs, for example if you can get to 200 speed, you can move twice in a single cycle with one character. They actually put quite a little of thought behind it, and it seems to be working really, really well. I got the Chivo for getting 30 turns without the enemy moving ever. Wait, what the hell? There's an achievement like that? Find a way to leave the room, so... There has to be that marker somewhere. Just from him and hunt buffs. I've been trying with hunt buffs and Sele, but I don't think I've ever gotten that. Never mind, the Chivo is 20, but I killed the enemy before they could do anything. Yeah, I think they've done a really great job with the base characters. Most of them are really, really good. There is the question of Himeko. Far too many people saying she's not good. But considering the amount of grinding you need to do, especially in these sort of stages where there's multiple enemies that can be weakness broken, I think maybe Himeko is going to shine later down the line. She might need a lot of investment, but she can also make some of the domains a lot faster. Plus, it's Himeko. Himeko bad? Apparently so.
She's the best follow-up attacker. I'm afraid that title has moved on to Jin Yuan since its release. You can build a fast Jin Yuan and you don't even have to rely on weakness bricks. How am I supposed to get there? Oh, there. It's just that she doesn't dwell in mono situation. Yeah, and a lot of people are saying that since most of the game is based around bosses and single targets, the highest value characters are just hunt ones. They're not even taking into account the distraction characters. Jian Samurai counts as follow-up attacks. Yes, it does. Still, there's plenty of bosses who also summon stuff, so I don't know. I think we'll just have to see the more endgame content. Like, I, for one, am not going to be dissuaded by tier lists. I like Himeko, and I'm going to build Himeko the moment I get enough mats to branch out a little bit. Honest to God, I think I'm going to build Himeko before I even build my E2 Jin Yuan. Might be a little bit of a sin to leave an E2 Jin Yuan rotting, but still, I'm giving Himeko precedence. Oh, there's a little fat one over there. Can I check mission parameters? I think I might be missing a Silver Wolf sticker. I can't remember if I got 3 already. Well, I've been looking around plenty, so I probably did. Hopefully I won't have to repeat this stage. Unfortunately, I'll be leaving as I'm going to the gym. See ya. Hey, have a nice workout. Thanks for coming by and see you next time.
Oh, okay, yeah, we got everything. We can leave. Okay, that was the last one. Oh, everything's unlocked already. So you can actually complete the entire event in a single day. So what's this? Increase effect hit rate by 20% when the wearer attacks. Defense reduced enemies, regenerates 4 energy. I think this might be really good for Pela as well. She has a defense down too. Uh, 40% effect hit rate, 8 energy regen. Doesn't really sound that bad. Yeah, that's why I said it's a little too fast. To be honest, I agree. Maybe I'm just used to other type of events, especially with like Genshin, where you have a little step every single day. But to be honest, I prefer it this way compared to only having to play like 3 minutes, 4 minutes every single day for a week. Don't have time for chit chat, still waiting for the researcher Esther to approve the request for the videotape access. Faint line number 158. Wasn't she the clone? Yeah, if I remember correctly, Mr. Gunn here cloned his own wife, and she kind of lost the memories. Weird that she gave an achievement. Complete Guide Paradox and witness the android's ending. Oh, I guess I never walked here. This also sounds new. If it's not new, it's something I might have missed up on as well. Don't most missions give chivos? Yeah, they should, I just never came back here. As I completed these in the first week of release, but I've only gotten the achievement today.
Oh, also, this is yet another thing that they fixed from Genshin. There's a travel log with past events, something that people have always been asking for in Genshin, but they never implemented. I swear, if this is something they're not going to put in the game in like 4.0, people might start revolting. Okay, so locate the hidden graffiti in the blue area. Coffin Dancer reminds me about the meme. Yeah, but that's like 4 people instead of 1. And that's the third one. Where are these supposed to be? One near the train, one near the station, one on the bridge. I think it's the 9 for the museum event. I actually haven't heard anything about that. They should mention it. This is the companion mission we've just done. Everwinter City Museum from the 9th. From the 9th at 10 AM. And this one also comes with self-modeling resin. Lab Assistant from the 19th. Planner Fisher from the 23rd. I really can't wait for this. Double drop in simulated universe sounds amazing. Also, Lab Assistant, hopefully it's going to be the same event they held in the beta, where it's kind of like the Guild Wars in Princess Connect. You have a boss that you deal damage to in a certain amount of turns, and if you can't kill it, you open up the enemies for your friends to come finish it off. That should be plenty fun, while also giving us another reason for the friend list to exist.
Volume 3, this should be the... well... Herta's museum. Oh, there it is.自分の意志で結末にたどり着いてみせる。We already got these two. There might be one in Herta's own room. Oh. For some reason, the ones on the ground are always the hardest ones to find. Take a picture of any trash can in the master control zone. Space anchor, master control zone, food order robot, master control zone. There's trash cans around here. Oh, yeah.
Square flower pot, purchase officer, and satellite remote sensing device. Still in the master control zone. One's really easy. Satellite device should be this one. Apparently not. Wait, the other one was a square potted plant, but it didn't give me the prompt for the ones behind here. Now, is this not it? Oh, I guess not. It's this small thing. Oh, there they are. Up there. And lastly, triangular table, a space station advert, and Herta's office. I guess this doesn't count as a space station ad. As for Herta's office, should be around this area. Unless that's just the entrance for the simulated universe.
And that's it for the event. Well, 2.5 hours for completion, I guess it's not that bad. But there's also nothing to farm afterwards, which has always been a bit of a sour spot for me. Like, being able to empty a shop is great and all, but I've always wanted something more. Even if it's just farming these tokens from random fights and being able to buy some of these materials with at an inflated price, or some credits at an inflated price. It's something that Genshin also used to do, but they've only done for one event. And 144 speed, 2182. 84% effect hit rate. These are pretty high stats too. Does damage, increases crit rate by 12% after the wearer uses basic attack, skill or ultimate. 100% chance to implant either code on a random hit target that does not have it yet. Targets with either code receives 12% increased damage for 1 turn. Okay, the light cone is also really strong. Not only just for her, but for any Nihility character. 12% increased damage at Refinement 1. Already pretty decent. So this should just blend physical. 始めようか。おやすみ。へえ、リポップした。即戦即決でいこう。お注射の時間よ。バトル体験を改善しないと。2倍速ってこんなもんよ。始めようか。Oh, the burst is single target too. ルールは破るためにある。 So yeah, I guess she's going to be most useful against bosses. 悪い子ね。おやすみ。ガツンとくるやつでいこう。即戦即決でいこう。お注射の時間よ。ガツンとくるやつでいこう。始めようか。As for you, well, I already know you well enough. これで万全だ。争いに意味はない。うち生死虚実、同点元気、超無一角。ついてないね。竜即戦即決でいこう。騒ぎを起こしたくはない。逃がさない。
うちなかなかやるじゃん。始めようか。殴ったね。うちなかなか。逃がさない。争いに意味はない。生死虚実、同天元家、超無一角。怖くないよ。誰かな。全ては星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。礼儀がなってな。それ。怖くないよ。こっからが本番だよ。もっと反抗、陽動、霊落。乗ってる？この曲をあんたに。もっとこの機会を逃さない。己を解き放つ。反抗、陽動、霊落。この機会を逃さないで。ついてないね。ビュー。逃がさない。殴ったね。Okay, hold on. What did they put on March 7th? She's shielding for more HP than Serval has. Plus 2k defense. Gift of Odyssey already gotten, Sim Universe already done. I'm afraid that's about it for the new content in 1.1. So let's see if I can hit level 60, because I should be pretty close. This is only 6 levels. But races have been struggling quite hard to level up. Celia is likely going to be the first character that I'm bringing up, but 10 out of 35, still a little bit far behind. When it comes to hunt stuff though, still need stuff for Dan Hang, and I still need stuff for Ting Yun as well.
うちのとっておきをくらえ。反抗陽動霊落。同点元気超無一角。もっといやうちのとっておきをくらえ。反抗陽動霊落。炎のエリオ断ち切れ。同点元気超無一角。乗ってる。いや乗った殴ったね。はいになれ。反抗陽動霊落。うちのとっておきをくらえ。乗ってる。同点元気超無一角。乗った。Just check it. Now we get a Stellar Jade for every event that we have met in the simulated universe. Oh right, I forgot about that. I collected them already and I'm missing either one or two events. うちのとっておきをくらえ。反抗陽動霊落。Yeah, that too fed the Stellar Jades quite nicely. 乗ってる。逃がさない。殴ったね。同点元気超無一角。もっと逃がさない。殴ったね。うちのとっておきをくらえ。乗ってる。反抗陽動霊落。 Okay, in the meantime I've been preparing a couple of things off screen. Level 60 seems to be a bit far away still, but story mode didn't give rewards. For these it's 60. These were the events for last month. Uh, 60, 60 and 60. And should be the same here too. 60, 60 and 40. 60, 60 and 40. Oh, volume 1 gave a little bit more.
On top of this, we also had the NPC. Right outside Hortel's office. どこかへ行く 30 for the first time. But clearing these also gave I think it was 10, 10 and 20, so 40 more for each. So Silver Wolf event on its own came up with 780 Stellar Jades. I don't know if you can see that well there. With the 780, we'll have to see what happens with the rest of the patch now. How much they're going to give with the museum one, as well as the other event coming later. Because so far it looks like if you buy Battle Pass and monthly card, you can get somewhere in the 34 rolls per banner, so 68 rolls per version. And that's not counting the 21 standard banner pools we get per version. This still puts me in a really bad spot for Kafka though. I'm not a fan of being 20 rolls away from the guaranteed. Well, from the soft PT. I kind of hope she's going to come out in the second half of 2.2. This way I can be a little bit safer. So we were getting traces for you. Let's see if I can burn these 2 fuel and actually get on with the new level. Yes, a level 60 should open plenty of new stuff and make farming these materials a little bit easier. I'm not actually sure if and when I'll be able to get my characters up to level 80, but hopefully that's not going to take too long either.
Oh, also, if I remember correctly, they said something about lowering the visual clutter for Celia's ultimate. I'm afraid they haven't done anything yet, because it's still a little bit seizure-inducing. 蝶と共に散れスターレイファントムやっ我に力を次はっ我に力を守るべき者のために打ち崩せ蝶と共に散れスターレイファントムはっ蝶と共に散れスターレイファントムやっ我に力を次蝶と共に散れスターレイファントム我に力を次誰かな蝶と共に散れスターレイファントムやっ我に力を次おやすみはっ蝶と共に散れスターレイファントム我に力を守るべき者のために打ち崩せ次やっそれ蝶と共に散れスターレイファントム我に力を次蝶と共に散れスターレイファントム誰かな星々よ開拓者たちに真なる祝福をお薬の時間よ平気よ次我に力をおやすみ我に力をやっ我に力を守るべき者のために打ち崩せ蝶と共に散れスターレイファントム次やっ蝶と共に散れスターレイファントム我に力を蝶と共に散れスターレイファントムやっ我に力を次平気よ我に力を守るべき者のために打ち崩せ次蝶と共に散れ Another burst wasted. 誰かなおやすみ Yeah, these two are a bit of a joy to play together. 気にしないで Cele almost never stops killing. 我に力を次星々よ開拓者たちに真なる祝福を我に力を我に力をやっおやすみ蝶
蝶と共に散れスターレイファントム。誰かな。次。へえはっ我に力を。守るべき者のために打ち崩せ。はっ蝶と共に散れスターレイファントム。いやっはっはっ蝶と共に散れスターレイファントム。我に力を。はっいやっ平気よ。次。蝶と共に散れスターレイファントム。Okay, did that get me any closer to 60? Not too much. So I'm afraid 60 is going to have to wait for another couple of days, or at least hopefully it's going to come with the museum event. Oh, just one more. What planar relic do you use on Scylla? Scylla has gotten the attack ones. Attack and extra attack on above 120 speed. I usually pair her with Asta since she doesn't reach that speed herself, so she needs a little bit of a buff. But when it comes to relics, I really have not been farming all that much. I got like her set in here, which is really mid. Most of this stuff needs to be swapped out. And for the others, it's just mostly weekly stuff. I kind of wanted to wait until level 50 plus to start farming for relics a little bit more seriously, but it looks like that was really not possible. So I'm waiting for level 60 plus. I'm trying to complete Tracy's first, but I think I'm just going to leave most of them behind a little bit and start farming relics a bit harder once I hit 60 plus, so that I have 2 drops guaranteed. So, going back to Grand Blue for a second. Basil, if you're still alive, this is my baby account. Rank 127, so still very fresh. Barely unlocked the Magna 2 raids. Just cleared them a couple of times, didn't actually manage to do all that much. But when it comes to grids, you can see here I'm mostly using free characters and characters that came from collabs. Luffy sadly is no longer available. Zeta was a great starter, but both these two come from side stories. The weapon grids are not really all that great, but they're just stepping stones towards complete Magna ones. Seraphic weapons eventually will be uncapped. Colossus Canes are the ones you get for free from this story.
Same goes for the first Angel XX. These eventually you want for in the entire grid to have 100% crit rate. And it's kind of the same thing for all elements. Water, just collab characters. Grid, very basic. And I'm also using whatever I have that has high stats to supplement a little bit the lack of actual skills. For summons, again, same thing, got my Magna ones as main summons, plus whatever I got from events that has high stats. This is stuff that you get for free from the side stories, and you should be able to get them up to 4 stars without many issues. For Earth, same thing when it comes to the grid, but for characters there's Trio here, which you can get for free from one of the side stories. Wind is probably the element that starts off the strongest. Well, there you go, finally alive. Wind is probably the element that starts off the strongest. Lilith is from the Final Fantasy XI collab, Monica is from Arcarum, basic, Kokoro is from the side stories, Siophon is from an event, a bit recent, I don't think you'll be able to get him. Same for the Muses. Muses, there's 1 character per element from the side stories, really easy to get, kind of useful when it comes to farming your early stages Magnas. For the grid, it's whatever I told you before. NEX weapon, 3 guns, a couple of fists. These come from the Rise of the Beasts, which we should be getting next month, hopefully. As well as a Seraphic and the Bahamut weapon. Until you get up to rank 170, when you can start working towards the Astral weapons, these are the most basic grids you can build. Outside of these weapons, don't worry about anything. Same thing goes for light, side story, event, side story. For the grid, I'm not sure how many swords you're going to get, but swords, in order to be useful, need to be uncapped to 4 star, where you can get their skill level up to 20. This way they get both a Magna as well as a normal modifier, which lets you double dip when it comes to stats. For the rest, a couple of guns which will eventually be replaced, and a couple of harps which you'll later want to put an AX skill on. The rest is whatever has high stats, and 1 EX weapon from one of the side stories. As long as this one has an attack modifier, it's all good. Summons, again, all the same, Magna and whatever has the highest stats. And then we move on to Dark, which follows the same concept. Side stories, he should be from a side story too, side story and event. How many of those ups do I need? 2 to full limit break, so 8 copies in total. When it comes to farming, this account at 120 already has a couple of skips available. So just throw up the experience and rank boosts. And you can have your skips in here. Oh, it has Magna too. Nice. Might need to be rank 100 plus to unlock this, but I'm sure you'll get there eventually.
And again, plenty of free weapons. Once you can do this every day, it becomes really easy to fill out the rest of your grids. This is for the impossibles too. Again, plenty of weapons plus a few summons. Checked again, I need to clear every Extreme plus Omega raid to unlock the Pro Skip button for the normal Extreme. Those are just a one-time hosts though. You can just host them and wait for someone to come clear them. When it comes to inventory, the account has plenty of characters, but I've been trying to use mostly the free-to-play ones. The one thing that's stopping me from reaching the point I want to make the early game guide is rank at this point, because I need to reach rank 170 on this account to clear Lucilius level. With buff, of course, but still I want to do it with free characters only. Weapons-wise, whatever you're not using, you can just reserve. So, guns, fists, katanas, all this stuff you are never going to need. You can just throw it away and exchange it for skill points. And this also gives you chalices. Those I think I need a few of. These I'm done with. And these I don't need. Lucilius, I'm sure I can't even scratch him. With the buff, it shouldn't be too bad. When it comes to summons, it's kind of a similar thing. You want your main summons fully leveled up, so the Colossus here is fully uncapped, Leviathan fully uncapped, Yggdrasil, Tiamat all fully uncapped. These are event summons, they can be uncapped to 4-star and they have decent stats. So for starters, plenty good already. And these are the SR summons you need to keep your eyes out for. Because these things give a 50% elemental damage cut, which can be really useful in certain fights or as supports. Are you going to fodder the summons you don't need? The summons you don't need, you don't reserve. The summons you don't need, you reduce. Because reducing these gives you materials that you will actually need later down the line. This gives you flawless prisms and flawed prisms. These especially become really important once you start farming for your Eternals. So summons just reduce. There is really no point in reserving these, since you get plenty of SR Angel fodder for your skills, for your summon experience, and you have very few summons that you actually need experience for. Weapons, on the other hand, need a lot more. Do I have anything that's not skilled up? Oh. Say for example, Leviathan Dagger, this one is at skill level 1. If I need to upgrade it, I just got the Anvil Seer, which is currently storing 214 points. But the more weapons you get, the more trash you get,
the more anvils you're going to accumulate, the easier it's going to be to level up your weapons. 言って I usually just save my skill runes when I should use them. Now I think you can just keep a clean inventory. Like whatever is not currently useful, whatever you're not planning to use immediately, you can just throw it away. When it comes to weapons, again, low levels, it's just these ancient execs that you might get from Arcarum or from pendants, as well as Colossus Canes. This axe is one of the beast weapons which you can buy from Rest of the Beast, but apparently it's not rerunning that soon, so you're going to have to wait for these a little bit longer. For water, it's just daggers until you can get the fists too. SR weapons I get from Omega Raids, I usually use them to increase the SSR weapon skill levels. That is a bit complicated, because we used to have to do this when we did not have chalices. Now that we have chalices, all your SR weapons can be used as fodder, and it gets turned into the anvils. So again, just reserve, and you can reserve all your SRs. From auto select, it should already pick them up. Like, even in the early game, you're almost never going to use this stuff. You should let me reserve these too. Oh yeah, there we go. You can basically select everything in here and let it eat everything. Gacha weapons might be a bit of an exception, since gacha weapons drop a few more stones when you reduce them. But that's going to come down to which weapons you need and which stone types you need. It's like reducing these gives you weapon stones that you might need later down the line for recruiting Eternals. I can't remember if they have that many more uses though. How do I use skill points? Just upgrading any weapon. You go to upgrade and they're here. Normally it might select weapons, which is where you get your SR fodder, but if you go to power-ups, you get your skill anvils instead, and these let you level up more times simultaneously. This was a really nice quality of life update. It makes things really, really comfortable. Learned so much in just 5 minutes. I hope it sticks. Because yeah, like trying to get around in the early game, especially with all these menus and all these functions, can be really overwhelming. If it doesn't, I will just watch this stream again. Well, that's why I leave them on. When it comes to side stories, maybe I can give you a couple of pointers for which ones to focus on first. Because there's plenty I have not cleared. Festival of Falling Flame and Cowardly Hero should be two of the requirements for one of the most important ones.
Same goes for Blade of the Young Champion. Duelist of Eternity comes with a pretty interesting character. But then let's see. No, all of this stuff I haven't done. Spaghetti Syndrome should come with a dark character, a dark SSR character that's pretty good, but you need to play everything before it to unlock it. It might take a while. Yeah, I actually don't have that much stuff unlocked on this account. These are really important. What makes this guy blue, what makes this guy blue 2, Paradise Lost, and 000. All of these give really strong, really strong characters. After these, Seeds of Redemption. Seeds of Redemption comes with a free SSR 6 plus the pickup option for an Eternal. And this is where you'll get your first Eternal for free, which should be Trio. I really like the story, so completing the chapters and side stories will be pretty fun. This series especially, it's kind of good. Kind of really good. You should have cleared what makes this guy blue already, since I hear you already have the Bahamut weapon. This one gives an Ultima, and the other one gives Sandalphon as a character. After those, there's the Love Live collabs, the Princess Connect one, as well as Code Geass, which also come with SSR characters. All these four have pretty damn good rewards. So if there's anything to give priority to, it's what makes this guy blue, all three, as well as the Love Live, Precon, and Code Geass. These should give you the best start possible, if you want to keep saving your rolls, which at this point I still would strongly suggest, because we're heading towards the summer. If you want to see how crazy things can get. How go savings did you crack? I'm trying to distract myself as hard as possible. I'm leaving a lot of side quests and I'm a bit concerned about them. Don't worry, you'll get through them eventually. Between Lucy and Siete, which is easier? I actually think Lucy, because I can actually solo Lucilius high level with my Dark team. I would recommend farming the side stories when we get half treasure cost event for the 3-draw tickets. Well, sadly he's at the point where he can't really farm the side stories. Well, not efficiently at least. There's just not enough grid power to clear the raids in a timely fashion. Is this a random question, but have you ever gotten an SSR from the rupee draw? Sadly, no. The rupee draw SSR rate is really low, to the point where when anyone gets an SSR, it gets trending on Twitter. Don't count on them, that's how low the rates are. Also, when you get close to the endgame, you start
you start getting quite a few of these, like 4,000 skill points, and this is even low for my standards. You don't even need them. I really don't, because most of the stuff I needed is already leveled up, and there's very few weapons I actually need to get and level up still. So, hopefully the Grand Blue Guide was helpful for today, and I guess I'm going to call the stream here. 3 hours, not that long, but what can you do? The event was a little bit short. Short, but sweet. Right then, so that's going to be it for me for the moment. As always, thanks a lot for coming by, really appreciate it, and see you around soon. Ciao!